Hello, it's Yuko. こんにちは、ゆうこです。I attended yet another workshop over the weekend. 週末にまた新たにワークショップに参加してきました。And this time, I decided to take it because I knew that this workshop was going to help me go deeper into myself. 自分にもっともっと入っていけるワークショップだなと感じたので受けることにしました。We used a technique called inquiry or inquiry in American English. インクワイアリーという、テクニックを使ったワークショップでした。We were put in a group of 3 3人1組になってand one person is given 15 minutes to talk about whatever comes to mind when comes to mind of a topic that's given. そのトピックが与えられて、それに対して一人の人が15分みっちり使って頭に浮かぶことをどんどん話していくっていうものでした。And the other two of the group would listen to you or the speaker while looking into the speaker's eyes. その他の2人は、そのスピーカー、その話してる人の目を見て聞くと、ただ聞いているっていうものですね。And the listeners weren't supposed to nod or react in any way. No smiling, no ahhing. うなずいたり、なんて言うんでしたっけ、相づちを打ったり、微笑んだりとかそういうことを一切しないでただ聞いていると。With an open heart. その心は開いて聞くと。Because they told us that once we start nodding or once we hear people see people nodding or hear people saying or reacting in any way, the speaker starts to think, this I got a lot of reaction here, maybe I can talk more about this topic, or nobody said anything here, so I shouldn't talk about this, or that makes a lot of sense. We want to talk about everything that we feel without anything interfering. So その聞き手が相づち打ったりすると、ここは相づち打ってもらえたからもうちょっと話そうかなとか、そういう思考が入っちゃうので、それをしないためにもそういうリアクションは取らないっていう、すごく納得がいく説明がありました。And inquiries were like, what was the saddest moment of your life, or how do you see yourself, or stuff like that. その自分をどう見ていますかとか、悲しい出来事は何でしたかとか、そういった類の質問が出るんですけど、それがお題となってそこで浮かんだことをどんどん話していく。And what was new to me was that they told us to pay attention to not just what comes to mind, but physical reactions and emotional reactions that happen inside us. その新しいなって感じたのが、その頭に浮かぶことだけじゃなくて、体がどんな反応を示しているかとか、感情はどんなふうに動いているか、心がどう動いているか。
we were supposed to, if we didn't know what else to say, they told us to see, what's happening, what's going on in our head, what's happening in our heart, what's happening in our, belly. その言うことがそれ以上ないなとかなった時にも、頭で今何が起こってるかなとか、心では何が起こってるかなとか、お腹のあたりでは何が起こってるかなっていうことに目を向けてみるといいよって言われました。And so that's what I did. なのでそれをしてみたんですね。So when I started talking about how I saw myself, and I noticed my throat swelling. その自分のイメージについて話し始めた時に、喉が腫れてくるようなそういう痛みを感じたんですね。I felt a sore throat. I mean, my throat was sore because of the swell. そう腫れた痛み。And so I mentioned that, and it was swelling more and more. It felt as if it was swelling more. でそれを表現した時に、よりここが腫れていくような感覚があったんですね。痛みが強くなっていくような感覚。And then I noticed myself having difficult time breathing, as if I was out of breath. まるで息ができなくなってくるような、そんな感覚に今度は陥って、なんか息が浅い、息が荒い感じ。And I started having a headache from that too. でそこからその頭痛もしてきて。And when I described what was happening, that made me that made me start to cry. でその体のリアクションについて言及することで、今度は泣き始めちゃったんですよ。泣きたくなっちゃって。And I was overwhelmed with these physical reactions that were happening. そうこの体の反応にすごく驚いて、and the more I observed the changes, the more I described, it slowly went away. それを説明する、言葉にすることで、認めて言葉にすることで、だんだんその痛みとかが消えていったんですね。And I thought, oh, no wonder we have headaches and shoulder aches and all other symptoms every day. Something, happening to our body all the time, because I experienced, many different pains just by talking about a certain thing, その一つのことについて話すだけでこれだけいろんな痛みが出てきたんだから、日常で頭痛とか喉が痛いとか、その肩が重いとか、病気になったりとか、そういうことが起きて当然だなって思いました。And then I also noticed myself wanting to stop after 10 minutes or so, even though I had 15 minutes. 15分与えられてるのに10分ぐらいするともう嫌になっちゃう自分に気づいたんですね。
And it was actually the second day of the workshop. I noticed that that was my pattern. Every time I felt that way, you know, I wanted to just withdraw from it all. なんかこう2日目ワークショップ2日目で、毎回のインクワイアリーで私こう早く切り上げたがってるなってそのパターンに気づいたんですよね。And that didn't feel good at all. You know, I started judging myself. I started blaming myself for not being able to finish anything up. なんか何もどのインクワイアリーも終わらせることができない自分、時間は過ぎ去るので終わるんですけど、なんだその前に切り上げようと毎回してしまう自分をに対してすごくこうなんていうんだ自分を責め始めましたね。でそしたらもう泣けて泣けて、and that made me cry even harder. So it was very exhausting because I ended up facing what I didn't want to face, sort of. その向き合いたくない自分と向き合った形になったので、even though that's what I wanted to do, そうしたいと思ってワークショップには参加したんだけれども、それぐらいなんだろう向き合わされたからものすごく疲れちゃって、初めの日も2日目も。And I started crying about me withdrawing from every inquiry. And then I realized, oh my God, this is what I do with when I'm in a relationship. その時に気づいたんですよね。全てのインクワイアリーからこう撤退したくなる自分、そうするようにこうする自分が、そのパターンが、人間関係、特に恋愛関係ですねにおいて私が取りたくなる行動まさにそのものじゃないかって気づいたんですよね。And that was astonishing. でそれがもう驚愕で、and but at the same time I realized that this sort of a defense mechanism is what I needed to be able to survive. でもこれはいわゆるそのディフェンスメカニズムというもので、これがなければ生きてこれなかったんだっていうふうにも感じたんですね。So now I would want to tell myself that I don't need to defend myself that way. I will be okay. 今は自分にそういうディフェンスメカニズムなしでも生きていけると思うよって自分に伝えてあげたいですね。But it doesn't happen. As, you know, I won't change overnight. So all I can do now is to acknowledge the fact that I have that defense mechanism working, and just be with myself. でも一晩で変われるわけでもないので、まずはそのディフェンスメカニズムがあるんだっていうことに気づいて、そこからのスタートかなと思っています。So I just but this I didn't this is not why I started taping myself. これを言いたくて録画し始めたのではなくて、
I wanted to share with you how our body is reacting always. We just don't, or I did not notice it. It's still difficult for me to notice every time, but I want to pay attention to when something happens. It's easy to notice emotional changes, but I'd also want to pay attention to what happens physically. Maybe my hands starts to sweat, or my neck starts to be warmer, or my feet feels colder, or any subtle changes I would want to notice more, and that's what I wanted to share, sort of. 言いたかった、シェアしたかったのは、体が思った以上に反応している、常に反応しているんだっていうことで、なかなか感情的な動きに気持ち、注意がいきがちなので、体の例えば何か起こった時に足先がちょっと冷たくなったなとか、首の後ろがあったかくなったなとか、手に汗が出てきたなとか、そういう身体的な変化、内側の何らかの変化にもうちょっと意識を向けれるようになりたいなって思って、それをシェアしたくて今日は撮ったわけであります。That's it for today. Thank you for watching. I'll see you some other time. Bye.